70 hrawng si dawn si. Ting 70 chungah hin ho lawng dah Kanaan ram a lut tiah cun Caleb le Joshua lawnglawng Kanaan ram a lut mi a si. Moses zong kha Nebo tlang tiang lawng a phan i Kanaan ram kha zoh i chimh a ngaih lo caah Bawipa na nunnak kha ramcar ah a lak mi si. Cucaah cun ramcar i Bawipa nih a nunnak a lakmi pawl hna kha khamhtlaunak ah na lak khawh lai lonak kha vun chim ta ka duhmi si. Zeidah a si tiah cun Egypt ram in chanchuah an si dih hnuah nawl an ngeih lo caah nupa sualnak an tuah caah siasal an ser i an biak i vawleicung chaw le va pumsa nuamhnak ah caan an hman caah Bawipa nih a chimhhrin hna i ramcar an dihlak kha thah hna. Ramcar ah kum 40 chung a vahpimi hna hi zeidah a si tiah cun Egypt ram in a chuakmi vialte kha thi ta dih hna seh ti a duhnak zong ai tel. An thih hlan lo kha vahpi hna. Tuan deuh ah rak thi hna selaw Egypt ram tuan Kanaan ram tuan te an duh a tinak si. Thi dih hna seh tiah vahpi lengmang hna. Misual pawl vialte chimh ngai lo vialte kha an thih khawhnak a vahpi hna. Cucun dan a tat hna, a cawnpiak hna. A cheu cu tlang zawtnak in a thah hna i Kanaan ram chung i a lutmi cu Joshua le Caleb lawng an si. Cu khamhnak co cang hnu zong i duh paoh i kan nun rih a si siah cun Bawipa chimhhrinnak kan tong i a donghnak ahcun pumsa thihnak tiang kan tonnak kha ralrinnak a pek hna. Piangthar pawl, na pianthar hnu ah na khamhnak tlau lo ee, ka khamhnak tlau lo tiah duh paoh khan nung hmanh na chan a tawi hrimhrim lai. Pianthar hnu sual cu chan tawinak si. Na pianthar hnu ah pa pawl nu kha lente i chet cuahmah hmanh nupa sualnak in nung hmanh na thi colh hrimhrim lai. Ralrinnak pek kan duhmi hna si. Pianthar hlan tu ah hin pei zei paoh va tuah zong ah hin zei a poi tuk theng lomi khi a va lawh lehlam cu. Zeicahtiah cun Pathian nih piangthar lo cu a kan hngah i i ngaichih rih selaw velngeihnak thawngṭha thei ta rih seh ti hi piangthar lo pawl hi an hngah hna caah na sual ko zong i Bawipa chimhhrinnak na cung i a tlak luaimai lonak hi an dawt tuk caah a velngeihnak in an hngah caah si ti na thei maw? Piangthar cu na pianthar cang caah tuan tein na thih hi a poi hrimhrim ti lo. Na thih ahcun van kai ding na si cang caah pianthar cang hnu cun sual ṭih nawn tuk. Nupa sualnak pumsa duhnak chung i na nun na hman si ahcun Bawipa nih chawl no bong an khiah lai i chun hnamer ah na uai ko lai ti hi Judas nih ralrinnak a pekmi hna cu a si. Ralrinnak pahnihnak a lakmi cu vanmi a lak hna i Vanmi pawl cu an dirhmun kha ṭha tein la loin Lucifer kha an dawi i sualnak an tuah ve caah annih zong kha tangah a thlak hna i zungzal muihnak chungah khan a khumh hna i biaceihnak chung i luhpi dingah a chiah hna tiah vanmi kha tahchunhnak a pahnihnak a lak ṭhan. A pathumnak ah tahchunhnak a lakmi cu Sodom le Gomorrah kha zumlotu bak an si i nupa sualnak an tuah peng i nu le nu pa le pa sualnak a tuahmi khua an si caah mei bakin kat, kat le mei alh in a rak khangh dih hna i cuticun Bawipa nih bia a rak ceih hna kha nan thei ko lo mei? Khrihfabu chung a ummi zumtu nan si ah zumlotu nan si ah zumtu nan si cang hnu i sualnak lente nan i celh a si siah cun fa sinak in chimhhrinnak nan tong lai. Nan pianthar lo a si siah cun sual man biaceihnak a ing ding nan si hi nan i hngal ko lo mei? Vanmi bia ceihtu Pathian, zumtu zong a chimhring i an nunnak a la khotu Pathian a si hi run philh hlah u tiah ralrinnak tuanbia merpi ṭhan in tuanbia kha a vun char-piak hna i ralrinnak a pek hna. Caang riatnak ah Khrihfabu a thurtertu minung dot hnihnak a vun chim ṭhan i cucu mangmanh thiam an si ee ti. Khrihfabu chungah hin Pathian zei a rel lomi nih Khrihfabu an hrawh ning phunkhat, Khrihfabu a hrawktu a pahnihnak cu mangmanh thiam, langhnak atu le tu a hngalh a hmumi, biathli ka thei ti a si lo le si lo, biathli a phuangmi, chunmang ah phunphun a chuahmi, Baibal chung a si ṭung lomi mangmanh thiam pawl hi i ralring bak hna u law. Nannih nan Khrihfabu cu nan tlawm i cu bantuk cu nan um lai tiah ka ruat lo. Khrihfabu ngan deuh le bang ahcun mangmanh thiam pathum hrawng nan ngeih si ahcun a kal rian hrim nan kal thiam ti lai lo. Mangmanh thiam le larnak le thlarau aw ka thei, thlarau nih cutin a ka ti, Baibal ah pakhat hmanh um ṭung lo, thlarau aw ka thei timi pathum li ngei u law hi Khrihfabu hi a lo la bak ah a rawk lai. Ralrinnak kan pek. Bawipa bia si. Nin kan ram ah Bawipa bia nak nakin mangman thiam nih hmunhma a lak deuh tawn hi nan thei maw? Bawipa nih cutin a ti, John nih cutin a ti, Jeremiah nih a ti ti nakin ngaih nan huam deuhmi hi nan fian lomi larnak le langhnak nih an hip deuh hna hi nan thei maw? Nanmah kong a si hi. Letuai in kan chimh hna seh cun a khawn denmi hna tam tuk lai te. Thalo dah kan ruah he. Laitlang le bang ah cun rawl an ul i rawl ka ul i ni thumnak ah thlarau aw ka thei lo. Ni sarihnak bak ah thlarau aw ka thei. Rawl ul i ai thawhmi pa i thlarau aw theih lo cu ni thum chung thlacam i thlarau aw theih lo cu a va mak ve. Piangthar cu kan chungah thlarau a um caah nifate thlarau aw a thei peng dingmi an si. Cu thlarau aw cu khoika dah ai ṭial ti cun a bia ah hin a um. Thlarau le Baibal chung ai ṭialmi bia hi zeitik hmanh ah ai kalh lo i hi Baibal ca hi amah Thiang Thlarau bia lila a si hi na hal kho maw? Baibal leng hin biathar kan ngei lo i mang in hmuh ding zong thil thar pakhat hmanh um lo i na launak zong in zeihmanh thil thar Khrihfabu nih a herhmi um lo. Khrihfabu nih a herhmi cu Pathian bia a biatak bak a si. Paul nih Timote bia ca kha Jesuh keimah ka rat ṭhan lai ni hmanung ahcun minung tampi an chuak te lai i cawnpiaktu hmaan lo an chuak te lai i ngaihnuam chimtu tampi an chuak te lai. Cu tikah nang cu raih ralring a bia bak kha na chim lai ti a bia bak na chim lai timi cu Bible ah ai ṭialmi the truth, the word of God, Pathian bia kha run chim peng law ti. Pathian bia ngeih cu nan huam ṭung lo. Larnak ngeih cu nan huam ko lo mei? Mangkong cu nan huam ko lo mei? Laimi ka khuaruah nan harmi cu nan fianmi hi ngaih nan duh lo, nan fian lomi hi ngaih nan duh, nan hngalhmi a fiangmi hi nan duh lo i a fiang lo lengmangmi kha nan duh. Ka khuaruah har taktak si. Laitlang le bang ahcun thlacam thiam kan karh chin lengmang, tlang ah kan kai chin lengmang. Laitlang vialte ah cross an phun chin lengmang i ka lung a rawk ngaingai. Laitlang i tlang ṭha vialte kha zeiti an dah hman ti te cun cross tung phunnak ah an hman dih. Nannih zong nan hlu ve lai lo maw, nan khulu cio ah khan? Nan hlu bal cang hna maw? Nan khulu i cross tung phun awk ca khan a kam ah suhtawng suhtawng sawng te nan tuah ve lo maw? Nan hlu pah ve lo maw? Ha? Nihin Laitlang ah paw ngaimi cu thlacamnak inn ka tlang kip ah kan sak ciammam i innchungkhar khar ah thla kan cam ti lo i thlacamnak hmun ah nutung le patung kan i tong kan i duh dih. Na fiang maw? Innchung thlacamnak hi khoika te si? Nupi le fale he i kuh i thla cam ding ai ah khan tlang cungah rawl kan ulh an ti. Evangelist kan nutung no thlacam cu a nuam tuk cu teh. Mi a liam man hmanh kan theih ṭung lo. Macun pei i duh dih si cu a donghnak ah tisa an i duhmi kha hodah an puh? Thlarau an puh i fan pawi hna thlarau fa an puh. Laimi tluk i a maihmi Bible a luai tumsan a hmangmi le thlarau min a luai tumsan a hmangmi miphun hi vawlei cung an um rua lo. Mirang nih hin nupa sualnak an tuah i fa le fa an hrin tikah thlarau fa te an puh bal lai lo tiah ka ruah. Lai Lai cu fa kan pawi man ah thlarau kan puh khawh rih. A mak taktak si. Kan hei fim lo ning le idea phun kan va ngeih ning. Hi kan idea vialte hi Bible in a rami, thlarau sin a rami idea si loin khuachia sinin a rami lawngte an si hi na thei maw? Laitlang ah tlang kip ah cross an tuah i ma cun nutung rual le patung rual cu he law thlacam si. Inn ah nu le va ṭha te ai chawn duh lomi hmanh kha tlang cung thlacam ahcun an tui taktak. Pastor le evangelist he tui tuk i thla cam ṭung i va le he ai chawn kho lomi hi zei zei thla dah na cam? Va le man ṭha te a chawn lomi hi thlacam ngam ding hrim na si lo. Sual phuang ding tu na si. Laitlang thlacamtu nu le cu va le sinpi lomi lawngte an si. Lai lei nun le Bible ai tlaihmi hi dawh a tlawm tuk cu. Hihi biahmaisa te lawng nanmah ṭhatnak ah ka vun chimmi si ti cawnpiaknak le bang cun chim ding ah a sau lai ning cu ruang a si. Tlang chungah cun cross an bunh. Hram ah cun rawl ulhmi tete kha ṭhut si, inn tete an sak. Nanmah pawl zong hi a hlu sin ah nan i cang ve te lai, tu cu nan phak ka tuk si caah si, an in ca te hna lai. Thlacamnak inn le lo zong kha van hlu cio te hna u law. Cross zong kha ziah cuaipia le sui zong in nan hut kho lai lo maw? Nan khualu i kha thing sawsawh si kha Kachin ram bantukin ceuhsing nan vun benh te ve lai lo maw? Vun luh bak i zukzak zukzak a ceumi um khi nan duh ve lo maw? Jesuh nih a timi cu ahohmanh ka zultu si a duhmi cu ka cross kha a liang ah ai put lai tiah a ti. Hohmanh nih liang put kan duh lo caah Laitlang tu kan fial i thingkip ah kan put. Thantlang lei nih hla nan phuah i ka duh tukmi cu Ei cu ṭhalo ka si caah nih ca vun ka sak ti khawh hnga nain Vuichip tlang i vailamtung an phawimi kha a cel ka cel bak lo ti hla nan phuahmi kan thei ma vuichip tlang le cross kong kha Vuichip tlang cung i cross an phawimi an lung a va rawh khawh ning Thantlang peng pastor vialte an lung a kuai dih. Zeicah vuichip tlang i titma cross kha ralkap pa nih phawi piak hna an lung a kuai taktak. Sinain zuding min thi ahcun cengek kum thum cio an khai. A mak taktak si. Hlennak si lo ma ma cucu. Zeidah biapi in vun lak ta ka duh tiah cun cu tlang cungah cun thlan mi a donghnak ah cun zei dah kan i lawh te lai tiah cun cu cross cu siasal ah ai cang lai i nihin i kan ram i Boda Bata nih sedi para an ngeih bantuk hin Laimi Khrihfa zong nih cross dawhdawh kan ngei te lai i cuticun Khrihfa hi khuachia nih thlarau le biatak in Pathian biak ai ah khan mithmu le kuttongh cross kha nan i kuh te lai i nan i kuh lai i Pathian nan biak te tikah siasal biak kan i cang dih te lai ti hi hmailei kong fawi tein vun chim ka duh. Cucu mang man thiammi hna sin a rami thil pakhat tahchunhnak ka vun lak tak ka si. Cu mang man thiammi pawl cu nawlngeihnak kha zeitik hmanh ah an nawl an ngai lo i nawlngeihnak kha an hlawt ee ti. Cu nawlngeihnak a timi cu Baibal nih nawlngeihnak he lam a kan hmuhsakmi lamthluan kha an zul tuk lo i ka mang ah pei ka hmuh cu langhnak ka hmuhmi si thlarau ka theih tiah nawl an ngai lo i nawl ngeih lonak nun a khatmi mangman thiam an si. Cu mangman thiam pawl cu Khrihfabu a hrawktu an si. An biachim hi a puam i biatlang tlang an phok i hruaitu tangah an um duh lo i Baibal nawlngeihnak tangah hin ai dor duh lomi an si. A donghnak ah pumsa a thurtertu mangman thiam ah an cang. Cu pawl cu Khrihfabu caah ṭih a nung taktakmi an si. Biakam Hlun ahcun Joseph hna nih cun mang an rak hmu ko ee, Faro zong nih mang an rak hmu ko ee. Nihin ahcun mang in Pathian ai phuang ti lo. Nihin ahcun Bawipa nih a biathli hi Bible in a phuan lio caan si. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Mang man thiam hi Khrihfabu ah hrawk bakmi langhnak ka hmu timi Khrihfabu a hrawk bakmi an si hi tuchun ah fiangfai tein Judas nih a chimmi hi vun nolh ṭhan ka duhmi si. Cu mangmanh thiammi le Khrihfabu a hrawktu mangmanh thiammi le Pathian a ṭih lo pumsa duhnak he a ummi Khrihfabu chung a ummi pawl kha a vun huap in Judas nih ralrinnak a pekmi hna cu caang hleikhatnak khan si cang i cu ka chimmi vialte kong he pehtlai in Judas nih ṭih a nungmi three dangerous way to follow ṭih zulh awk i ṭih a nung bakmi lam lam thum Khrihfabu ca tlang a tar i hite hi na run philh hrimhrim lai lo i pakhatnak lam cu Ken lam, a pahnihnak lam cu Balaam lam, a pathumnak lam cu Korah lam a si ti hi nan run philh lo ding ah ka duhmi a si. Pakhatnak lam zulh ding i ṭih a nungmi cu Kain lam zulh hi ṭih a nung tuk ee ti. Kain lam ti cu Kain kong cu khoika dah na hmuh lai ti cun Genesis dal linak ah na hmuh i Kain lam a ti caah Kain nuncan ziaza kha vun chim law a ṭhat lo caah Kain kong tawi tein ka vun chim ta lai. Zei hi dah Judas nih hin Kain lam zulh hi ṭih a nung tuk a timi lam hi zeidah a si hnga? Nang hna hi tah Kain lam a zulmi hoi hna cu na si ve sual maw? Mah le mah i theih lo hi a poi ngaingai. Tuzing kan pastor pa he bianuam kan i ruahmi cu innchungkhar khar i lungre theihtertu zong hi nupi le nih anmah le anmah nih hngalh lo, va le nih anmah le anmah nih hngalh lo, mah le mah i hngalh lonak hin innchungkhar khar hi nuamh lo deuh dawh si ko ti kha bianuam ah kan rat pa kan ruah i mah le mah i theih hi a biapi ngai. Khuazei lam dah ka zulhmi hi si, ka zulhmi lam hi khoika dah a dongh i hi lam hi aho nih a rak phauhmi lam ṭhing dah ka zulh ti hi i theih a hau ngaingai. Asinain nannih cu nan zulh ciami lam ṭhing in lam thar pial zong cu nan i ziak na ziak lo cu ka hngal lo i zei lam na zulh zongah kei cu ka ti vek cang hnu cun Milo hi va zul cang ko seh ti lungput hi Laimi cu a ngei phun nih kan si. Laimi cu zei he dah ka tahchunh cun na he ka tahchunh. Na he kan i lawhnak um i na cu zeitin dah an um tiah cun na khin fim bak nain an hruhnak pakhat a um. An hruhnak pakhat cu na khi dawi hna lawng si lo si le sahrang nih dawi hna maw a ruang ah phunphun ruang an tlik tikah na cu a tli lai i Hmai lanpi ah lam a hruaitu hna kha cheng i a tlak siah cun an dihlak tein cheng an tlan thi dih. Kulung kulung an ti thluahmah pakhat pa kha kulung tlai le a hnu nih rak chuak an dihlak narun pakhat hmai a tlak siah cun an zate an tlai an thi dih. Mah cu nai a an chiat si. Hotel nih khan break vun tlaih i a tangmi vun kham kha an i tim lo. An lung ai aa zuang ve. Zuan cang cung ah le cement te an Mah cucu nai aa ni chiat si. Nang zong kel lam na zulh ve sual siah cun na hmai na nu le na pa nih an rak zulh tuk cang i cheng an kak tal si cun nangmah thawk tal in a break kha na tlai ve in midang kha na kham ve lai lo maw? Na zulhmi lam thin zulh peng cu maw nai thim ti hi lam thim na thiam khawh nakhnga ding caah ka chim duhmi a si. Cain cu Adam le Evi i an fale lak i hmasa bik i min ringmi a si. Evi le Adam nih hin fa tampi an ngei nain Tantakmi minung vialte ca i chingchiah awk tlak in Baibal nih record a tuahmi an fale cu Cain le Abel an si. Cain le Abel an si i an hung cucah tikah Cain cu lothlo a si i Abel cu tuukhal a si. An hung cucah tikah an pahnih tein Pathian bia kha an i thawh i Abel nih tuu ai put i tuu in Pathian a va ton. Sihmanhsehlaw Cain nih cun a lo chung a boimi thingthei hang hna ai put i Pathian a va ton. Pathian a va ton tikah Pathian hi Cain raithawinak le pekchanhmi cungah a di a riam lo i Abel pekchanhmi cungah a di a riam. Zeiruangah dah Pathian nih Cain raithawinak a cohlan i Abel hi a cohlan hnga lo ti hi biahal awk a tlakmi cu a si. Cu kan i hal hlan ah zeiruangah dah Abel nih tuu hi Bawipa a pek hnga i Cain nih hin a lo chung chuak a pek hnga ti zong hi hal a tlak ṭhanmi si. Minung tampi nih kan ruahmi cu Abel nih tuu a peknak cu tucawng a si caah a si. Cain nih a thingthei hang hna a peknak cu lothlo a si caah a si. A si ahcun zu rak zuar sehlaw zu a pek a tinak si hnga cu. Pathian kan ton tikah hin kan ngeihmi paoh khin Pathian ton ding maw a si maw Bawipa nih ka tong hna seh a timi thil in ah Bawipa ton ding si ti kha a biapi taktakmi biahalnak cu si. Atu i Baibal cacang ka relmi Cain le Abel kong hi Yapi puai kan hnulei Laitlang i kumza puai Khrihfa kan rak sinak kumza ah khan sermon an rak tuah bal. Kawl na duh ahcun cassette zong um rih lai. Cu cassette i an record an tuahmi sermon ka ngaih i ka khuaruah taktak. Kan fale hi hi tluk lawmmam hi maw Pathian bia hi an rak pek hrimhrim lo ti hi le ka ti tikah keimah ka pa a pa mi. Ka pa hi Laimi upa le hna pakhatnak tawh an nih hi ke a sin hnihnak a hun zultu hna ka pa si. HBA tutu Thlangtlang peng ke Hakha myo nih pakhat i kan rak um lio ah ka pa hi General Secretary a hmasa bik a ṭuanmi si. Mirang missionary an vun kal bakin Hakha i GS a ṭuan hmasa bikmi cu ka pa a si. Ka chim duhmi cu ka pa hi amah le a chan ah miza si ti kha ka chim duhmi si. A mui zong za, a aw zong ca taktak, pachuak thiam si ka pa hi. Sinain a rak tlinh lo bak ve mi le a rak nganhmi cu khamhnak biatak thawngṭha cu zero bak si lo. Zeiruang dah ka pa nih theih lo te cun a saya te nih khan an rak theih lo cu a si. A saya te hi rak thei hna seh ka pa a theih lonak a ruang hi a um lo cu. Thawngṭha cu pa simi chan si cu. Saya te sin kan hmuhmi kha an fale nih kan co cu. An fale nih kan comi kha kan fale chin kan chanh hna cu. Ka pa nih biatak thawngṭha a pek lonak hi biatak thawngṭha an rak cawnpiak lo caah a si ti a si. Chimmi cu tlawmte nain zatlan cu sau pah ti. Hi ka pa zong hi Pathian dawtnak a rak thei lomi a si. I Kain le Abel raithawinak Bawipa nih pakhat a co i pakhat a co lonak a ruang hi tuu a pek. Kain nih zei ruangah dah thingthei hang hna a pek i Abel nih zei ruangah dah tuu a pek? An peknak a ruang hi an ngeih veve mi a si caah maw, Pathian nih tuu pek a fial hna caah maw Abel nih a pek? Kain nih Pathian nih tuu pek a fial ko nain a duh lo caah maw Pathian nih a cohlan lo ti hi hal awk um i Baibal cu Baibal in na leh a hau caah cu Baibal an bawmtu ding i Baibal cacang ṭha bik cu Hebrew ah na kal lai i Hebrew dal 11 caang li na rel si ahcun Abel nih a upa Cain nakin a let tam tuk i a ṭhami raithawinak a peknak a ruang cu zumhnak in a pek ee ti. Abel nih tuu a peknak a ruang hi a tuu Bawipa nih a rak conak a ruang hi a tuu a ṭhat ca le a thau ca si loin Abel nih hin zumhnak in a pek ca a si. Rom dal hra caang lei sui na rel si ahcun zumhnak cu theihnak in a ra i thawngṭha bia Pathian bia theihnak in a ra tiah a ti caah Abel nih zumhnak a ngeihnak a ruang hi cawnpiaknak a ngeih caah a si ti kha a fiang. Abel le Kain cu unau an si caah an pahnih tein cawnpiaktu saya an i ngeihmi cu an nu le an pa Evi le Adam khan si. Evi le Adam nih an fale rak cawnpiak hnga dingmi hna thawngṭha bia cu kannih cu misual kan si caah Pathian nan ton tikah le Pathian nan biak tikah hin nanmah lukan khotu tuu sathi nan i put lai ti hi an rak cawnpiak hnga dingmi hna thawngṭha bia si cu a fiang bakmi si. Sihmanhsehlaw Kain nih a nu le pa phorhmi thawngṭha bia kha a co lo i tu kherkhер cu a hau lo, keimah le ka ti khawh ning lam ve tein Pathian hi ka ton ve ko lai, ka biak ve ko lai tiah a ti i an unau tein biaknak minung veve an si nain Kain hi amah duhning paoh in Pathian a biami si i Abel hi Pathian duhning tein Pathian a biami si caah a raithawinak tu hi Bawipa na cohlan i cu a tu cu Jesuh hmanthlak kha a si ti hi Cathiang nih a kan cawnpiak mi si. Cucaah Judas nih a langhtermi cu Khrihfabu chung i zulhpiak ding i zulh awk hi ṭih a nung bakmi lam cu Kain lam hi run zul hlah u law ti. Kain lam zulh cu zei a si tiah cun biaknak minung si ve, biaknak ah i tel ve, tuahmi vialte tuah dih ve, pek a herhmi vialte pek dih ve i Jesuh Khrih rak ngeih lo i pianthar lo kha Kain lam a timi cu a si ti hi zulh lo ding i Judas nih ralrinnak a pekmi hna ṭih a nung bakmi lam cu i zuam ngai ve. Thlacawn zong i fel bak, hmasa bik i chuak, pianthar lo. Chawkengtu zong i hman i fangkhat zong thlau lo, fel taktak, catlap he chiah dih, sinain pianthar lo. Ṭih a nung kho taktak. Chairman hna ṭuan i pianthar lo. Secretary hna ṭuan i piangthar lo nu nanmah lei holh ka hman lai nu chia men nan ti ma caw. Mirang ram nan phak hnu zong nu chia men nan hmanmi hi kan fale zong nih nan bawmh pah hna lo. Nu si chia men ti cu um kho maw? Chairman tal si lo, chairperson zong si lo in nu bu chairman nan ti rihmi zong cu a ruah he nan ruat lo makha dok na nan lawhnak ka si. Lai lei bungkhua nan rak hmanmi biafang peng kha nan hman so. Lai lei i bungkhua nu nu bu chairman nan ti cu a ṭha ko eh. Nu nan hei ti nu ṭha ko chair cu ṭhutnak si Men cu pa si. Nu chairman nan ti tikah kumkhua hrawnghrang bualtak hrawnghrang hman ding ah cun ai keih ko. Asinain Mirang ram nan phan cang cu. Mirang ram nan phak cang hnu tal ahcun remh deuh na tu nan zulh tawnmi biafang ṭhing a hmaan lomi kha remh ve cang na tu. Asinain nanmah theihthiamnak ah nubu chairman nubu chairman hna ṭuan i pianthar lo a si kho tuk te. Praise and worship leader tuan zongah pianthar lo a si kho ṭhiamṭhiam cu te. Nan piangthar maw? Sunday school ah fel ngai i Bible cacang cang tampi zah zongah hin piangthar lo khawh a si ṭhiamṭhiam i na hngalh ko an cu. Khrihfabu i ṭih a nung cemmi cu Khrihfabu cawlcanghnak ah i pek dih ve ṭung i Jesuh rak ngeih lo hi ka zan a vang tuk caah ka aw hi thangpi in ka au cu. Thang deuh ka aumi tal nih hin siaherhnak thinlung a langhter deuh in na ruat deuh hnga maw ka ti bia khi si. Na hna cheh ca kan au hnawhmi hna si. Ka sia na herh tuk caah a palhmi tam tuk an rak kal cang i cu bantukin maw kal ve sual lai ci kan ti bia si. Ka nu hi nupi ṭha bak si. Ka pa pastor si nupi ṭha bak si. Nupi ṭha si nain khualtlung an daw tuk nain va le upat tuk nain a piangthar lomi si. Zeicahtiah cun kel lam a zulmi si. Biaknak ah ai pumpe tuk nain Jesuh a ngeih lo caah zei lam zul he dah ai lawh cang? Kel lam zul he ai khat cangmi si. A poi ko lo ma? Khrihfabu i tel ve tung a donghnak i hell tlak tuk i a sungmi bo a um ti ma? Silo tu chun ah hin na piangthar taktak maw? Keimah cu mun ka lek kan ti duhnak silo. Pathian kha rak let law, thlarau na ngei maw? Khamh nai fiang taktak maw? Na chungah Khrih thlarau cu a um taktak maw? Na Pathian na chawnh ah hin thlarau he nan i chawn maw? Pathian aw dah na thei ve maw ti hi fakpi hal kan duhmi si. Na fanu le na fapa hna ca in tah zeidah na siaherh ti si? A cheu kan fale cu kan nu le pa kan nu le kan pa kan dawt ngai hna. Inn lei ah phaisa kan kuat hna. Kha ka pa rian rak ṭuan hlah mu. Rian ṭuan hau lo hika na fa na fale pahnih pathum USA kan um ko i kha fate kan in kuat lai i kan ka nu he khan rak ei nuam u tiah khim tein nan phaisa nan kuat hna, ti le rawl nan pek hna nain ahohmanh nih piantharnak kong ah cun siaherhnak a ngeimi cu an i tlawm te lawng a si. Cheukhat Khrihfabu ahcun Pathian bia kan chim i Pathian bia a theimi fale nih cun huan ruah tikah ka nu zawn ka celh bak lo, ka pa zawn ka celh bak lo, ka pa hi a piangthar bak lo an ti. Pathian dawtnak an vun theih bak ah hin ahodah ruah hmasa bik tiah cun lam rawk a rak zulmi, kel lam a rak zulmi, lenglei in a rak fel ṭung nain chunglei in hrin ṭhannak a co rih lomi an nu le an pa kong kha an ruat colh i phaisa nak nakin an thlarau kong ah khua rep deuhmi fale tampi an um. Na nu le na pa hna hi Kain lam a zulmi an si sual maw? Nangmah hna hi Kain lam a zulmi na si maw? Kain lam zulh cu biaknak i pumpek ngai i pianthar lo khi Kain lam zulh cu a si ti hi pakhatnak ah chim ka duhmi si. A pahnihnak ah Judas nih ralrinnak a pekmi cu Balaam lam a ti lo i Balaam nih ai palh ningin ni tiah a ti. Biathlam dal hnih ah khin John nih Balaam kong a chim ṭhan i Balaam doctrine cawnpiaknak a zulmi cu zeitluk in dah mi vanchia nan si tiah a ti. Balaam kong ah hin Balaam zulhmi lam, Balaam palhnak, Balaam cawnpiaknak tiin Balaam kong hi Baibal nih phun thum a chim i cuti cu tawi tein vun langhter ka duhmi si. Balaam cu a tuanbia van thei tak a hauh caah Pathian nih a hmanmi prophet si. Balaam cu Pathian prophet a si i cu Pathian prophet a ṭuannak ah cun Israel mi kha Kanaan ram in Egypt ram in Kanaan ram lei in kal ah khan an pahmi an tonmi miphun paoh kha lungpi nih thing le lung a rilh i a nan bantukin an nak cuahmah hna i Israel hmai ah hin zei miphun hmanh an dir kho lo. Israel mi nih an kan naih cang an ti ahcun an phak laimi khua paohpaoh hi an rak ther dih. Israel mi hna vainam an ngei lo, hriamnam an i ken lo i taklawng bakin Moses nih a ṭhekṭhunh ro khan rak a hruai hna i cu hriamnam ai ken lomi pawl cu hriam he har he a ummi khua pawng an phak tikah hriam ngei pawl nih hriam ngei lo pawl kha an ṭih tuk hna i a thek bak in a rak thek hna ti cu kan zatein kan hngalhmi le kan relmi si. Balaam kong ai thawknak le a min a hung thannak le a kong ceihphai a hung sinak hi zeidah ai thawk ti ahcun Moab mi hna pawng an vun phak in ai thawk. Israel mi kha an ra i Moab pawngah khua an sa i an cawlcangh tikah Moab siangpahrang nih khan Israel mi kha a ṭih tuk hna i Balak nih khan an siangpahrang Balak nih khan Balaam kha laksawng a va i kha laksawng kan pek ko i zei kan ti hnga hi Israel mi hna hi ka ṭih tuk hna caah zaangfahnak tein chiat rak ka salhpiak hna law cuticun kannih hi rak kan tei hna hlah seh tiah laksawng khan Pathian minung pawl chiatsalh kha a va fial. A va fial i Balaam cu Pathian minung a si caah amah nawl loin amah nawl in thil a tuahmi si lo. A ka i Pathian sinah thla va cam i Balak nih Israel mi hna chiatserh a ka fial i chiat ka serh hna lai maw a ti. Pathian a rak lehmi cu chiatserh hna hlah tiah a ti. Cu hnuah cun Balak ṭapeh pawl nih cun Balak cu an va chimh i a duh lo ti a si. Laksawng tam deuh va put u, laksawng tam deuh an va put i kha zei khom siseh kan theithiam ko. Pathian minung pawl Israel pawl hi chiat kan serpiak maw laksawng tampi kan in pek lai tiah an va nawl ṭhan. An va nawl ṭhan tikah Pathian ton dingah khan ai thawh ṭhan. Rang ai cit. Rang ai cit i a rang kha la nih an rak kham i a rang nih la a la nih vanmi a hmuh hna cang a kal duh ti lo. Fung in a ṭhuat i Pathian nih la hmanh kha a ta vun kau i bia a vun chimter kha si. A donghnak bik ah tuahmi cu chiat cu Pathian nih saknak nawl a pek lo caah Pathian fial ning tein chiat cu a sak lo nain a tuahmi cu Balak siangpahrang pa kha idea a rawnh. Idea a rawnhmi cu Pathian nih hin Israel mi hna a hrawh hna nakhnga ding caah keimah nih direct i chiat va serh cu Pathian nih a ka kham caah chiat ka serh kho lo. Amah malte idea pek kan duhmi cu Moab mi na miphun nungak pawl kha Israel pawl sinah hin thlah hna law na nungak pawl nih Israel tlangval pawl kha va lem hna seh law nupa sualnak va tuahpi hna seh law nupa sualnak an tuah i Israel mi nih Moab mi an ṭhit hna si ahcun Pathian a thin hung lai i chiatserh ko hna lai tiah a ti. Ah, idea ṭha bak si tiah a ti. Moab nungak dawdawh kha kawh hna i nan kal lai i Israel tlangval paohpaoh kha nan va lem hna lai i nan va sualpi hna lai tiah a thlah ciammam hna i Moab nungak nih khan Israel tlangval pawl kha sualnak an tuahpi ciammam hna i an i ṭhi i um i Pathian nih ti cawk lo Israel mi kha a donghnak a thah hna. Moab hi hote chungkhar a chuakmi dan si tiah cun Abraham nih Ur in Kanaan ram a rak rat ah a unaupa fapa Lot a rak rat ti. Lot cu Abraham he khua sa ṭimi an si. An ngeihmi a hung tam deuh tikah Lot le Abraham kha an i ṭhen. Lot cu Sodom le Gomorrah khan a vung kal kha. Lot le Lot cu Sodom le Gomorrah a vung kal i vanmi Pathian vanmi nih Lot Sodom le Gomorrah an vung hrawh lio ah khan hodah kham a si tiah cun Lot le a nupi le a fale nu le khamh an si. A fanu le pahnih khamh an si. A nu kha hnuhmai nei meng lai lo tiah biacah a si ko nain a rawk catmi kha ee Sodom le Gomorrah te kha a tiah Lai Lai nu he ai lo Lot hi ei khua kan rak saknak te kha tiah a vun zoh i ai vun her sual ciammam i ci te tung ah ai cang i an pa farual pathum lawng lungkua khua an sa. Lot le a fale pahnih lawnglawng lungkua chungah khua an sa. Lungkua chung khua an sak tikah vak awk an nei ti lo i a fale pahnih nih khan kan pa hi zu kan dinh lai i zu a rit lio ah upa kei nih ka va ihpi lai i fa ka hring lai. Cun ka nau nang zong zu kan dinh ve lai i ka pa na va ihpi ve lai i miphun ka pa phun a tlau lo nak hnga ding caah tefa hring piak u sih an ti. Lungkua chungah cun a fanu le pahnih nih cun an pa kha zu an dinh i zu a mawn kal ah upa bik kha a pa ihnak pawng a va kal i a pa kha a va ai ser i fapa a hrin i Cu a fapa cu Moab tiah kawh a si i cu a fapa nih a hrinmi Moab tefa pawl cu Balak siangpahrang a ṭuannak miphun Israel mi hrawktu ding i nungak ṭhaṭha a thlahtu miphun cu Lot nih a fanu upa he an hrinmi fale an si. Cucu Balaam tuanbia cu a si. Cu Balaam tuanbia chung cun Judas nih Khrihfabu kha fim a chimh hna i Khrihfabu hna Balaam lam maw zul lai u ci ti. Balaam lam cu zeidah a si tiah cun anih a lam cu Balaam Balaam lam cu zeidah a si tiah cun Pathian nih laksawng thil ti khawhnak a pekmi Profet a si caah a thil ti khawhnak kha phaisa hmuhnak le pawcawmnak ah a hmanmi kha Balaam lam tiah kawh a si. Kan vun theithiam lai dah tiah ka ruah i Balaam cu profet Pathian nih hman a si nain cu Pathian nih hman a sinak kha Pathian minung lei ah ṭang loin laksawng a hmuh khawhnak hnga ding caah Pathian minung Israel pawl lei ah ṭang loin Pathian minung a si lomi zum lotu lei a ṭannak lam kha Balaam lam tiah a timi cu si. Pathian minung hna Balaam lam cu zeidah si tiah cun pianthar ko ṭung i vawlei he i hawikom peng kha Balaam lam cu si. Pathian bia cu theih cu nan thei ko ti. Nan thei ko nain dirpi cu dirpi cu a foi lo. Run ti hlah u. Nizan ah kan thlauh cang hna kha. Nihin zong ah kan thlauh rih hna. Nannih pawl ti phun si lo. A ṭhami aw a hmaanmi cu a hmaan bakin kan ti awk si a timi ca lawngah pei hruhpah hna hi a caan ahcun house a ka lawhter i Pathian ka ṭan Thuak tam tuk ahcun ding ka ti lai ti ka ti ka lam pit lai ti ka ti ka lam pit lai thuak tam tuk ahcun zeitik hmanh ah Balaam lam kha na zul kho. Balaam cu Pathian minung a si nain laksawng a duh caah zumtu lei ah cang loin zumlu zumlotu lei ah cang. Keimah sport zoh ka huam ngai. Sport zoh ka huam mi belte cu group sport ka huam lo. Ka hi single tama ka si. Sport ka zoh ah hin zeidah ka zoh huam ti cun boxing a si zong sile pakhat pakhat ai thuam i UFC pawl kha ka huam. Group bawlung chuih palei nih palei nih palei khat palei khat pawl cu bawlung chuih hi ka hna cun atu tiang voi khat hi a dongh in a hram in a dongh tiang voi khat zong ka zoh bal lo. Zeitluk World Cup nan ti zong an nuam tuk nan ti zong ka zoh ah hin Zei dah si hnga ma cu bawlung hei chuih khi ne le thang hei chuih lengmang cu mah nak cu bo bia ka pe law a chuan dum a chai lai a timi ka si. Bawlung pakhat i cuh lengmang i thlen chuahter dihnak cha cun theitlung ka pe u law ka thlen chuak ve ṭhiamṭhiam lai thing ka cek lai a phat cin deuh lai timi ka si caah kha cu hmaan le hmaan lo ka chim duhmi ka si lo sport kong kha ka chim duh bia ka si. Cu sport ka zohnak i ka dawh bakmi cu wrestling cu entertainment a si ko nain an van i ṭhuah i a caan ahcun kun chungah khan pakhat lawng si. A chungah pakhat lawngmi kha lenglei in pahnih nih an vun ṭhuat. An vun ṭhuat i an lamh chih i a kut kha a vun zoh i ring leng ah khan a hawipa he khan kan pei peng u sih ti ka duh caah a kut kha vun chanh a sullam cu ka bawm seh ti si cu mu. A kut nih tok a van chanh a hawipa nih cun chan kho hlah seh tiah a van lak. A van chanh a donghnak ah thahrin pa nih khan That a vun pek vung zuang i pahnih kha ke le awk he a tui hna cun ka diriam. Zeidah ka diriam ti cun mah kha kha zei ah dah ka lak ti cun thlarau lei ral doh. Nina piangthar hi nan tampi ko. Nan tampi ko nain nan i thup dih. Nanmah zong hi piangthar nan si nain nan i thup dih. Zeidah nan ṭih? Ai thupmi piangthar. Nan chim ding rian, nan chim dingmi bia pakhat hmanh nan chim lo. Nan dirpi dingmi biatak pakhat hmanh nan dir lo. Zeicahtiah cun reserve nan ngei, ṭihmi nan ngei. Cucu Balaam nih a rak tuah vemi si. Khrihfabu hna, Khrihfabu hi i thleng seh ti na duh maw? US a phanmi Laimi hi vawlei cung Laimi thlengtu dingah Bawipa nih an thlah hna hi nan thei maw? Nan ṭuanvo a nganpi. Laitlang nan um lio ahcun fiang te te ko selaw. Laitlang nan um lio ah khan nan kum zong a rak no. Laitlang a rak um law zei ngaingai nan si hnga lo. Kuli a lek ciomi kanmah hna bantuk khan nan rak si ko. Sinain Pathian nih ramdang an ratpi hna tikah a fim zong nan fim deuh hrimhrim. Nan biachim zong ai dang, cun nan tha zong ai dang a phunphun Pathian nih an thawmh hna nak a si ve caah ṭuanvo tampi khinhmi kan si. Khua nan tlun zongah nanmah nan keu. Zei thil thar zong pho hlah. Kan pastor pa, pastor pa hi ti na timi hi a hmaan lo. A hlan ah macun kan rak ti tawnmi kan i palh tiah USA tlungmi nih kan Khrihfabu a kan remh timi thawngpang zong nai zong na tlung na zei ngaingai na ti lo. Ti law na tlun thawng ka thei hna. Anih balte hi a thawngpang kan theih len. Mithmai hmuah pastor a lawmh tiang maw ka ti lai cu pastor lawmh in ka kuat ngai. Biatak na theihmi hi zia fiang fiang tein caan na ngei ahhin aa lam lam cu na zulh lo. Zeidah na ṭih? Pathian ṭih dah lo hi ṭih awk um ṭung lo. Mi kha kan va ṭih ṭung hna lo. Biatak bia kha pei fiang fiang tein kan chimh ko cu. Cucu Balaam lam ti cu si. Balaam palhnak, Balaam palhnak a sulmi hna tiah a ti ṭhan i Balaam palhnak cu zeidah si tiah cun Balaam nih khan Pathian minung pawl Israel pawl kha zoh hna i an kalnak kip ah miphun vialte kha an thah dih hna. Israel pawl cu tin an kal i an hmai dir paoh kha an cik dih hna ti hi. An hmai kha dirmi paohpaoh kha hau si le an baoh, minung si le an cik. An hmai kha hohmanh an dir kho lo. Ngakchia he, nu he, pa he an thah dih hna. Mah kha an thahmi hna kha Balaam nih a titsa mit in a zoh tikah, ah, ziah Pathian minung an si ko bu zong i amah te um ko mi hna mi va thah thluahmah cu Israel mi zong hi an palh ve ko lo hlei i tiah a ruahmi kha Balaam palhnak a si. Baibal nih Balaam palhnak tiah a timi hi thlarau mit i zoh loin tisa mit in khua cuan i biaceih kha Balaam palhnak timi cu a si. Nihin ah Cu Balaam palhnak cu cu ka tuah rua lo tiah na ti lai nain na tuahmi cu zeitindah khi tluk zu ding bak ve lomi peknak zong ah fel bakmi hell kal lai ti cu si kho bak lo ee na timi kha Balaam palhnak a si. Zeiruangah dah zeiruangah dah kha pa kha nu kha piangthar lo buin van ah na kaiter hnik tiah cun tisa mit in na zoh tikah fel tuk in na hmuh i Jesuh nih a kan tuahpiakmi khamhnak tu kha zoh loin lenglei mit in bia na ceihmi kha Balaam palhnak a timi cu a si ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. Ka vung tolh lai i caan zoh thiam a hauh caah Balaam cawnpiaknak tiah biaphuan dal hnihnak ah Khrihfabu sin i John nih a timi Balaam doctrine of Balaam Balaam cawnpiaknak a timi cu zeidah a si tiah cun Balak kha idea va cheuh i Pathian minung Israel mi hna Bawipa biaceihnak an ton khawh nakhnga ding caah zumlotu pawl kha a cian a va pio hna i nupa sualnak va tuahpi hna u law Pathian kha a ngaihchia lai thinhung lai i bia a ceih ko hna lai tiah zumtu an rawh khawh nakhnga ding i a cian va pek kha nupa sualnak an tuah khawh nakhnga ding ca i lam va on piak kha Balaam doctrine tiah a timi cu a si ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. Nihin vawlei a sual khawh man hi khuaruah. Hakha i ummi sia sia ceu sia ceu kha ka hawi kan unau pa si. Voikhat bia kan i ruah i tette khan mi cu phone kai tlaih i an phone ṭha ko eh ti kei hi tlawmpal te nanmah bantuk i smartphone ka tonghnak hi nizan ti lawng si cu lo cun Laitlang ka hman ni hi khi palek phone bantuk cuai tan dengmang ritmi kha ka hmang peng. A zeihmanh ka thiam nim lo i chungle nih khan cun ramdang lei zong nih khan contact na har tuk. Mah na phone hi cu rak hlonh cang an ka ti. Atu hi phone pahnih ah laksawng an ka ṭhenh ka si. Cucu atu hi tlawmpal te hiti thai kha ka vun cawng ve ke. Nicun thiam ko ma? Thiam ko te. How did you learn that? Nan thiam tuk nan hin cu. Phone kong cu kan i ceih i a timi cu ai sa cung ngan tuk phone i mu hmang hlah Satan thamane thunak si ti. Nan sang pastor. Phone cu Satan thamane thunak si ti. Thamane thu ti cu cangthau kawl pawl nih an ne ni chang an tuahnak hi Satan nih sualnak ah phunphun chang phawh nih a phawhnak phone a si. Si na si lo keimah na. Kan hnulei khua pakhat ah ka kal i high school a dih. Cunu he cun hmaan kan i thla i hmaan kan i thla lai tiah ti. Phone a ngei lo. He nu phone na ngei lo ti ka ti. Aw kei cu ka pa nih high school na dih hnu pi lawnglawng ah phone kan cawkpiak lai tiah a ti. Inn ah computer desktop a ka cawkpiak i cacawnnak cu cun computer ka hmang ko nain smartphone ka pa nih a ka cawkpiak duh lo tiah a ti. Nungak cang ka si cang. Ka timi cu US ka kalnak i Laimi smartphone a ngei lomi nungak cu nangmah lawng na si hmaan na thla usih ti hmaan kan i thla. Naite ah Tennessee pawng ah Mirang chungkhar ah ka va riak hna i fa pasarih an nei. An fale hi cancan an si. Pathian an si. An u le hi buaih a ngahmi an si nain smartphone an ngei lo. Ai khup ai bekmi te khi tete khachak khachak timi na ni pawl le bang nan hlonh lai. Mah hi u le nu an sifak tuk hnga maw tiah study ka tuah i phone man nih cawk khawh hnga lo ka ti. An pa hi engineer si. Motor engine tuahnak ah engineer si i a zungkai hi helicopter in company kip ah a kalmi si tikah sifah tuk dawh cu a si rua lo. An nu hi engineer si ṭhan i a fale pasarih hi sianginn pakhat an kai lo, public school an kai lo. Amah nih khan an inn ah home school in ca chimh hna a si te. Tlangval pawl ngan pipi zong cu phone an ngei. An phone kha hi ti a cik kaumi a chungah zei theng a um kho lomi pawl a si. Ka ruah i kannih hi nizan tihni aa khua lei in kan ra pem hna sakaw. Kan ti bak hna i mu. Ka bia hi kan ti sual hna ka so kai ruah kai ruah ka chimmi si. Aa khua lei in hreitlung kan chiah, namtong kan chiah, taipel kan chiah, a rami kan si cu ziah i phe awk um. Nizan tihni kan ra i kan tuahmi le kan focus hi zeitindah na ruah? Hi ka fale pawl hi tah, what are you thinking? What are you watching? Nanmah lawng si lo le Laitlang an si dih. An i ah puan lu nih khuh dih. Kan ih hna lio ah zei puan lukhuh dah um? Kan it i kan tang cen puan kan i thuam i kan liang kha leng ah ding kan it cu ko lo ma. Gospel cin kan kal ah kan liang ding kan i than. Tha te nih si. Atu chan nung ah tlangval cun i ah puan lu nih khuh i hi. Na kha puan lu tang an i khuh kan i helh hlah maw tiah helh nemmam hlah. Oh, Bible an rel i si lai cu. Bible an rel ka theih cang. Bible an rel. Oh, sermon an ngai si lai. Sinain zeitik an tuah cu kanmah nih kan hngalh. Thazaang generally pek kan duhmi hna cu na tuahmi kha ngol macun macun um ti kha idea pek zia kan thiam lo. Kan thiam lo nain Khuachia a rat khawh ning, Satan a khual a ran ning le sexual immorality hi zeitluk in dah media a chawn i nan ngeih bal lomi idea nan ngeimi ko ma? Nan theih lomi zeihmanh a um ti. Zeitluk in dah a poi? A poi kan ti tikah vawlei kha kan zaamtak lai tiah Laitlang zong mah kha ṭhiamṭhiam ka si. Nanmah kha kan sawh hlei ceimi hna cu Laitlang tiang zong ka chim duh ka si. Nanmah nak hin Laimi zong hi Laitlang ummi zong kha a sual zong kan sual ko. Ka chim duhmi cu vawlei cung pumpuluk nupa sualnak hi kan tlik a rang khawh ning le media i khuachia nih rian a ṭuan ning kha fawh ka langhter bia si ko. A poi ngai. A tuah zia ka thiam ve lo. Ruah bak a si. Keimah zong fanu le fapa Nanmah nak hin nan ṭhat deuhnak hlei zong cu um lai lo. Nanmah thawngpang cio kan si. Nanmah hna man cu an in tluk te hna, nanmah tluk te hna. A mak ngai. Satan nih hin khuch Satan nih Khrihfabu hi a ngiar. Zeitindah a ngiar te cun hi upa cu ngiar zong cu nan va phu ti lo cu. Zeitin an um zong ah nan nih khan zei ngaingai khan an chuahpi kho ti lo. A ngiarmi hna cu hi pawl hi si. Paul a ngiar hna i nan nun a thur khawh nakhnga, nan thinlung a thur khawh nakhnga ding kha a phunphun in a tuah i cucu Balak le Balaam an rak i pehtlaih ning lam hi Judas ah a hung langmi cu si. Balaam lam zulh hi ṭih a nung i Balaam cawnpiaknak zulh hi ṭih a nung. Balaam cawnpiaknak cu nupa sualnak a karh khawh nakhnga ding ca i idea a cheutu, tha a petu kha Balaam doctrine cu a si. Pathian minung hna thla pek cang ko hna usih law Pathian nih hi vawleipi nih a tlukpimi fihnung chungin a bia le thlarau hmangin in kilveng ko hna seh ti hi tuchun ah thazaang pek kan duhmi hna a si. A donghnak te i langhter ka duhmi le a lam thumnak cu Korah lam hi a si. Korah cu mi zeidah a si tiah cun Moses nih Israel mi hna lam a hruai hna tikah amah kha nawlngeitu si, amah lawng nih Pathian bia kha thei i amah aw-an le idea lawng te khan ramcar ah kal kha si. Korah nih a zoh lengmang i ziah Moses lawng maw Pathian aw cu thei kanmah zong kan thei cio lo maw ti hawi pahnih ai sawm hna. Cu hawi pahnih ai sawmmi hna pinah cun group a vun phoih i 250 ai vun i sawm hna. Ma cu 250 le Korah le hruaitu hna nih cun Moses kha nangmah hi nei ti sang tuk, nangmah bia lawng ngai hna seh ti na duh, nangmah lawng hi Pathian bia a thei phun ah nai ruat. Cucaah cun kanmah zong hi kan si cio, nangmah aw aan lawng in ka kan hngak ti lai lo. Pathian aw kan thei cio, nangmah lawng maw minung na si tiah Korah le a hawile nih cun Moses kha tiah an sawh chih i an doh. Pathian minung hna Khrihfabu ah hin Korah nun a ngeimi tampi rak um seh. Kan lungtling tein pastor kan i chiah hna, deacon kan i chiah hna i cu deacon le pastor pawl khuakhan ning le thlacam ning cun Khrihfabu te hi hei kal ding khi si ko nain Korah thlarau a ngeimi tete kha hmual zia anmah cu zeidah si hlei anmah lawng timi cu tiah i Khrihfabu chung i hruaitu against tuah i party a rak phoihmi kha Korah lam cu si. Rianṭuan vialte lak i duhnung lo cemmi cu Khrihfabu ah ṭhut i hnu nawn in ṭhut i mi ngiat. Zeitik ah dah ka caan phak ve lai? Hoi pastor hi a thli tein ka zoh lengmang mu. Kum hnih bak si cang hi. Kum vei general meeting cu cazin ah kai chiah dih. Cazin ai chiahmi pa kha John Dal thum hlei ruk zong a za lomi si. Nan thluak ya bak ve. John Dal thum hlei ruk hmanh za lo i mi aa mi chiat a daih he nan i cinken khawhmi hi zei thluak dah si tiah cun Kawl ah thluak, khuachiat thluak. Pathian minung hna Khrihfabu ai dawh ngaimi cu Pathian nih rianṭuantu dingah chiti a thuhmi hna aw-an te kha ngai ko u law an in palhpi sual hna si le anmah nih kan beh te ko hna. Cu lo i hruaitu meeting tuah lak i aa bawm sak kan i lei hol cun zapi lakah aa bawm sak hlah ti si. Hruaitu timi paoh mah timi si lo le cangka tein negative lei ka nga tal chim lo i mang manh thawt lo khi vanchia. Khrihfabu kip ah hin Korah thlarau a ngeimi hi khuachia nih a thlak peng hna. Atu zan tuchun ai pumi lak zongah hin nan um hrimhrim lai. Cucu kan pastor pa nih hi na phun tiah maw ka ti lai ci. Nan chairman pa zong nih hi na ka phun lo zeihmanh bia kan kan i ruah mi lo. Sinain Khrihfabu kip ah hin hruaitu doh a huam rengreng mi, hruaitu miat a huam mi, mah ngaingai vun ti zei a ti ṭung kho lomi kha khuachia nih a thlak peng ve hna. Sinain hruaitu pawl thazaang pek kan duhmi hna cu mah kha nan lungtat si ve. Hallelujah! Nan tha maw chia lai u cih. Sinain Korah lam a zulmi le Korah thlarau a ngeimi caah cun vanchia taktak a si. Moses nih a si ahcun Pathian hmaika chuak ko ne hna u sih tiah ti. Pathian hmaika cun an chuak i Pathian nih Moses bia caammi cu Korah pawng a ummi paoh cu nan thi lai khah, rak zamtak dih hna u tiah a ti i tlawmpal ah vawlei a kak i vawlei nih a dolh hna i vawlei nih a chimh hna. A nung bak in Pathian nih a phum hna. Pathian nih rian a fialmi hna, Pathian chit a thuhmi, Pathian ṭuanvo khinhmi thangchiat le dohdal hi a rak nep deuh lo thil rak si ko rua hi. Cucu Korah lam a timi cu a si. A party pawl kha Pathian nih mei a thlak i a khangh dih hna an zate in an thi dih. Cucu Korah lam a zulmi hna tiah a timi si. Nihin ah zumtu kan si lio caan ah Pathian mithiang fale vialte nih kan zulh lo ding i ṭih a nungmi lam pathum cu Kain lam si. Kain lam cu Khrihfabu ah cawlcangh ve ṭung i pianthar lo. Balaam lam cu thlarau laksawng kha mah hlawknak ah hman i piangthar zumtu lei ah ṭan lo i zum lotu lei ah ṭan i zumtu rawh khawh nakhnga ding i idea chuah kha Balaam lam cu a si. Korah lam cu hruaitu Pathian nih chiti a thuhmi dohkalh i khua khangtu pawl hi Korah lam zul tiah a ti. Cu lam thum a zulmi ahcun maw nang ring a tel ve sual lai ci. Na van a ṭha taktak. Ralrinnak bia Pathian a theihtermi hi mi thluachuak an si. A bia thluachuah petu kan Pathian a min thangṭhat ko seh. Hallelujah.